Carmol soulage en cas de maladie des voies respiratoires, de toux et de catarrhe. Les huiles essentielles de 10 plantes médicinales, l'eau de mélisse et le lévomenthol peuvent apporter le soulagement attendu. Ajoutez selon les besoins 10 à 20 gouttes de Carmol dans de l'eau tiède et gargarisez-vous avec le liquide pendant environ 20 secondes. Laissez-vous convaincre par les petites gouttes au grand effet. Carmol, pour votre bien-être. Ceci est un médicament autorisé. Demandez conseil à votre spécialiste et lisez la notice d'emballage.